بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Даьла хабар вӀашагӀкхетар. Дала йоах Къуръан тӀа, Дала йоах Къуръан тӀа: «واتقوا الله ما استطعتم». Даьлах кхералаш, йоах Дала, шоай низ ма кхоачча. Шоай низ ма кхоачча, Даьлах кхералаш, йоах Дала Къуръан тӀа. «إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر عظيم». Даьлах кхераш бола нах, къайлаха долашехьа, из Даьла шоашта къайлаха волашехьа, ялсмале, жожагӀате шоашта бӀарга ца гушехьа, Даьлах кхера болаш бола нах, لهم مغفرة وأجر عظيم. Цу наха йоккха Даьлагара къахетам хургба царна, Далла гарга сий долаш бола маьл хургба царна, йоах Дала. Доккха маьл хургба царна, Даьла шоашта бӀарга ца гушехьа, Даьлах кхера болаш болча наха, Даьлагара къахетам хургба царна, Даьлагара йоккха ял хургья царна, йоах Дала Къуръан тӀа. Вай ма аллара, пайхамара асхьабаша, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва цу пайхамара асхьабашта, пайхамара царна хьалаьца йола оагӀув а, пайхамар царна дукха везар а, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цар пайхамара гӀончий хинна, элчан эггара чӀоагӀа эшача хана пайхамара гӀончий болаш дӀаэтта пайхамара асхьабаш. Царна юкъера цаӀ ва-кх Абу Бакр Сиддикъ ва, цу пайхамара асхьабашта юкъера Даьла элчан цхьа асхьаб ва из, элчан дукха везаш, элча, عليه الصلاة والسلام, пайхамара дукха везаш, пайхамар царна уллув лаьтта, ший рузкъа Даьла элчанна кхо ца денна, ший рузкъа дӀалахийтар ва Абу Бакр Сиддикъ. Цу Абу Бакр Сиддикъа дозал дувцаш, цу Абу Бакр Сиддикъа царна Ӏумар вувцаш дукха хьадисаш дар даьхка. Уж вай хьоахадир вай, цар хьоахадаьчул тӀехьагӀа, кхы хьадисаш даьхкад. Цун дозал дувцаш Абу Бакр Сиддикъа пайхамарца цо мел оагӀув лаьцай а, пайхамар цунна дукха мишта везав а, пайхамара цо ший рузкъа дӀа мел даь, дӀа мишта дахийтад а. وأخرج ابن عساكر, яхаш дийцад, رضي الله عنه، عن علي رضي الله عنه, Ӏалах дийцад: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара йоах: رحم الله أبا بكر, Дала къахетам болба, аьннад пайхамара, Абу Бакр Сиддикъах Дала къахетам болба. زوجني ابنته, ший йоӀ яйтай сога цо. Дала къахетам болба цунах, аьлар пайхамара. Ший йоӀ яйтай сога цо. وحملني إلى دار الهجرة, со дӀавигав цо, кераста наха цӀагӀара арабаьккхача хана, Маккара Мадинате дӀавигав со цо, аьлар цо. وأعتق بلالا, Билал мукъавитав цо. Билал мукъаваьккхав цо, дӀа аьлар, вай кераста наха етташ, Ӏазап луш. Геттара чӀоагӀа пайхамар кхеставеча хана, а фиари из Билал кераста наха кхесташ, хьай динах юхавала яхача хана, وأعتق بلالا, из Билал мукъаваьккхав цо, аьлар. رحم الله عمر, Дала къахетам болба Ӏумарах, аьлар элчано, عليه الصلاة والسلام, يقول الحق, бакъ лувш ва Ӏумар, وإن كان مرا, мел из къам дале а, мел къахьа дале а, бакъ лувш ва из, аьлар цо. رحم الله عثمان, Дала къахетам болба Ӏусманах, аьлар пайхамара, تستحييه الملائكة, малейкаш эхь хет Ӏусманах, аьлар цо. Малейкашта эхь хет Ӏусманах, малейкашта эхь хет, аьлар элчано, عليه الصلاة والسلام. رحم الله عليا, Ӏалах Дала къахетам болба, аьлар элчано. اللهم أدر الحق معه حيث دار. Из дӀалийнача метташка бакъ долаш дола хӀама цунна гонахьа кхесташ, цунна тӀехьа лелаш дар, аьлар элчано, عليه الصلاة والسلام. وأخرج الطبراني, дийцад, عن سهل رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم من حجة الوداع صعد المنبر فحمد الله وأثنى عليه. Пайхамара тӀеххьара даь долаш дола хьажол, пайхамара цхьа мара хьажол даь дац бусалба дина чухь, пайхамара цхьа мара фарз долаш дола цхьа хьажол мара даь дац элчано, عليه الصلاة والسلام. Цхьабакъда Ӏумраташ дукха даьд пайхамара, цхьабакъда хьажол цхьа мара даь дац, из хьажол даьчул тӀехьагӀа даь долаш Даьла кхел дӀа а вижзав. Пайхамара ший хьажол, тӀеххьара ший хьажол даь ший цӀавеча пайхамара хутӀба тийшар йоах. Пайхамара аьлар тӀаккха, Далла хоастам баь, Далла ший хам баь ваьнначул тӀехьагӀа аьлар пайхамара: أيها الناس, ва нах, аьлар элчано, إن أبا بكر لم يسؤني, Абу Бакр Сиддикъо халахетар даь дац сона, قط, цӀаккха халахетар даь вац сона Абу Бакр, аьлар цо. فاعرفوا له ذلك, дӀахайталаш цунна из, аьлар цо. أيها الناس, ва нах, аьлар цо, إني راض عنه, со цунах раьза ва шоана, раьза ва шоана со Абу Бакрах, аьлар элчано, عليه الصلاة والسلام. وعن عمر, раьза ва шоана со, وعثمان, раьза ва шоана со, аьлар цо. وعلي, Ӏаьлах раьза ва со, وطلحة, ТӀалхьатах раьза ва со, وزبيرах раьза ва со, аьлар цо, وسعدах раьза ва со, وعبد الرحمن بن عوف яхаш пайхамара асхьабах раьза ва со, аьлар элчано. والمهاجرين الأولين, хьалха дӀабаха, эггара хьалха пайхамарца хӀижрат даьраш бий, царна раьза ва со, аьлар элчано, عليه الصلاة والسلام, царга дӀаалалаш из, со царна раьза хилар, аьлар элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха وأخرج ابن سعد, Ибн СаӀда дийцад, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлар: لأبي بكر, Абу Бакрага аьлар элчано, وعمر аьлар элчано, لا يأتمر عليكما أحد بعدي, шух цхьа со дӀаваьнначул тӀехьагӀа шо шиъ мара шун амра кӀал шо шиъ ма хилва, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кхы хьадисаш даьхкад Абу Бакра ший цхьаь дозал дувцаш. Вай хӀанз мел дийца дола хьадисаш Пайхамара асхьабаша, Абу Бакра дозал дувцаш дар, кхыболаш бола асхьабаш цунца ца болаш. Цхьабакъда хӀанз вай дувцаш дола хьадисаш да къаьстта Абу Бакр Сиддикъ ше веза веза Элчангара даьхка дола хьадисаш. أخرج الشيخان, Бухари, Муслима дийцад, عن أبي هريرة дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар хезар сона, йоах, яхаш, Абу Хурайрата йоах, Пайхамар яхаш хезар сона, йоах. Фу йоах цо? من أنفق زوجين من شيء من الأشياء في سبيل الله دعي من أبواب الجنة: يا عبد الله، هذا خير. Кхоана къематдийнахьа хӀара хӀаманах шишша долаш дола дакъа сагӀийна тийна волаш вола саг, кхоана къематдийнахьа Дала масса йола ялсмале наӀарашкара кхайкаргба цунга: «Ва Ӏабдаллахь, ва Даьла лай, дика хӀама да Ӏа даьр», яхаш, кхайкаргба цунга, аьлар Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. فمن كان من أهل الصلاة, ламаз деш хинна саг, аьлар цо, دعي من باب الصلاة, ламаз деш йола наӀи, ламаз деш бола нах чугӀоргболаш йола наӀара ялсмаленгара кхайкаргба цунга. ومن كان من أهل الجهاد, гӀазот деш хинна вале, гӀазот латташ, гӀазот байнаш наха кийчъяь йола наӀара чугӀолдаре чугӀоргва из, кхайкаргба цунга. دعي من باب الجهاد, гӀазот йолаш йола наӀи, кхоана къематдийнахьа гӀазот лаьтта болаш бола нах чугӀоргболаш йола наӀара гӀолдаре кхайкаргба цунга, аьлар Пайхамаро. ومن كان من أهل الصدقة, сагӀа телаш хинна саг, دعي من باب الصدقة, ялсмала чухь наӀи, сагӀа тийна болаш бола нах чугӀоргболаш, цу оагӀорахьара кхайкаргба цунга. Чувола. ومن كان من أهل الصيام, марха кхоабаш хинна саг, دعي من باب الريان, Дала ший ялсмала чухь кийчъяь наӀи, Райян аьнна цӀи тилла, ялсмала цу чу гӀоргбац, марха кхаьбараш мара гӀоргбац цу чу. ТӀаккха марха кхаьбачарга цу наӀара гӀолдаре кхайкаргба, чувола. فقال أبو بكر, из аьлар тӀаккха. Из Элчано из ма аьллинге аьлар: ما علي, хӀай Даьла Элча, аьлар Абу Бакр Сиддикъо, цу еррига наӀарашка гӀолдаре кхайкаргвар вий аьнна. Цу еррига наӀарашка гӀолдаре кхайкаргболаш вий, хӀара, вай ма аьларий, ламаза ахӀло хиннар ламаза наӀара гӀолла кхайкаргва аьлар вай, марха кхоабаш хиннар марха кхоабаш йолча наӀара гӀолла кхайкаргва аьлар вай, гӀазот лаьттар гӀазот лаьтта йолаш йола наӀ, ялсмала хургйолаш йола, цу наӀара гӀолла кхайкаргва аьлар. Абу Бакр Сиддикъо аьлар: хӀай Даьла Элча, цу еррига наӀара гӀолдаре кхайкаргволаш хьал саг вий аьлар. Ва, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام: فأرجو أن تكون منهم يا أبا بكر. Аз дог доах, ва Абу Бакр, хьо царех хилар дог доах аз, аьлар цо. ТӀаккха цхьа хьадис да: хьо царех ва хьона, Абу Бакр, аьлар. Деррига хӀамаш хьога гулденна да хьона, хьо царех ва хьона. Цу масса йолча наӀарашка хьога кхайкаргба хьона, кхоана къематдийнахьа ялсмаленашкара, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха وأخرج أبو داود, дийцад, والحاكم وصححه عن أبي هريرة, Абу ХӀурайрата дийцад, رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро йоах: أما إنك يا أبا بكر, ва Абу Бакр, аьлар Пайхамаро, أول من يدخل الجنة من أمتي, са уммата эггара хьалха ялсмале чугӀоргболчарех ва хьо, аьлар Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, Абу Бакр Сиддикъага. Даьла Элчано йоах, وأخرج الشيخان, Бухари, Муслима дийца хьадис да, عن أبي سعدة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аьлар йоах: إن من أمن الناس علي في صحبته, сона эггара тешамех хинна волаш вола новкъост, эггара сона дика хинна волаш вола новкъост, новкъост волча оагӀорахьа, وماله, рузкъа долча оагӀорахьара соца эггара дика хиннар Абу Бакр ва, аьлар Пайхамаро. ولو كنت متخذا خليلا, со нагахьа санна غير ربي, сай Даьла воацаш кхыдолаш дола хӀама дукха дезаш, со новкъост сайна вергволаш хилча, аьлар Пайхамаро, لاتخذت أبا بكر خليلا, Абу Бакр Сиддикъ сай новкъост вергволаш хилча. ولكن أخوة الإسلام, хӀаьта а бусалба воша ва са, аьлар Абу Бакр Сиддикъа. ТӀаккха وأخرج البخاري, цо дийца хьадис да, عن أبي الدرداء, Аба Дарда дийца: قال كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамара юхе Ӏохайна вагӀаш вар со, йоах Абу Дарда, вий, цо Пайхамара юхе Ӏохайна вагӀаш вар со. إذ أقبل أبو بكر فسلم, Абу Бакр хьавера йоах тӀаккха. Хьавена салам далар цо йоах, السلام عليكم аьнна, Пайхамара салам далар цо. وقال إنه كان بيني وبين عمر بن الخطاب, хӀай Даьла Элча, аьлар цо, сона Ӏумара юкъе цхьа халахетар дежад. فأسرعت إليه, са сихвенна хӀама аьлар аз. ثم ندمت, тӀаккха дехке ваьлар со, йоах Абу Бакра. Даьла Элчанга дӀадувц, Ӏумара юкъе цхьа хатар нийсделар, цхьа халахетар нийсделар, сихвенна вар со. Сихвенна дош аьлар аз. ثم ندمت فسألت أن يغفر لي, сона къинтӀера вала аьннадар аз цунга. فأبى علي, варгвац аьлар цо, йоах Ӏумара. فأقبلت إليك, хӀай Даьла Элча, хьо волча венав со, аьлар цо, сай бала дӀабувцаш. Элчано аьлар: يغفر الله لك يا أبا بكر, Дала гешт дергда хьона, аьлар Абу Бакра. Элчано кхоъ аьлар цунга. ثم إن عمر ندم, тӀаккха Ӏумар дехке ваьлар йоах ший къинтӀера ца ваьнна хилара. فأتى منزل أبي بكر فلم يجده, Абу Бакр волча вера из цӀагӀа чу, Абу Бакр корадаьннад, Абу Бакр пайхамар волча ма вий, عليه الصلاة والسلام. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم, Ӏумар тӀаккха пайхамар волча вера тӀаккха. فجعل وجه النبي صلى الله عليه وسلم يتمعر, пайхамара бос хувцабенна вар, эгӀазваха вар Элча. حتى أشفق أبو بكر فجثى على ركبتيه, Абу Бакр кхеравелар йоах, пайхамара из юхь хувцаенна бӀаргайча Ӏумар кхеравелар. Абу Бакр кхеравелар, кхеравенна ший шин гона тӀа Ӏогора эттар из йоах Элчанна, عليه الصلاة والسلام. فقال: يا رسول الله، والله أنا كنت أظلم منه مرتين. ХӀай Даьла Элча, шозза дукхагӀа цун зулам даь ма вар со, яхаш. Сов чӀоагӀа сай кхеравенна, Элчан юхь тӀара бос хувцабалар бахьан долаш, Элчанна Ӏогора этта аьлар аз: хӀай Даьла Элча, цул чӀоагӀа шозза дукхагӀа зулам даь ма вар со, аьлар Абу Бакра. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар: إن الله بعثني إليكم, Дала вахе вайтав со шуга, аьлар пайхамара. فقلتم كذبت, харц лу хьо, аьлар оаш сога. Со вайтав шуга, аьлар Дала, Элчано, عليه الصلاة والسلام, Ӏумарах бехк боаккхаш аьлар цо. Ва Ӏумар, аьлар цо, إن الله بعثني إليكم, Дала шуга вайтав со. فقلتم كذبت, харц лу хьо, аьлар оаш сога. Оаш сога харц лу, аьлар. وقال أبو بكر الصديق: صدقت, Абу Бакра бакъ лу хьо, аьлар сога. وواساني بنفسه وماله, ший рузкъа дийкъад цо, соца, ший дегӀ дийкъад цо. فهل أنتم تاركون لي صاحبي, са новкъост вутаргволаш дий шо, аьнна, пайхамарга йоах Ӏумара. مرتين, шозза аьлар пайхамара. فما أوذي بعدها, цул тӀехьагӀа кхы халахетар динзар йоах Абу Бакра. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لا تؤذوني في صاحبي, са новкъост бахьан долаш сона халахетар ма де, аьлар пайхамара. فإن الله بعثني بالهدى ودين الحق فقلتم, Дала нийсача наькъаца бакъ долаш долча хӀамаца Дала вайтав со, فقلتم كذبت, харц лу хьо, аьлар оаш сога, йоах пайхамара. وقال أبو بكر: صدقت، صدقت, Абу Бакра бакъ лу хьо, аьлар сога. ولولا أن الله سماه صاحبا, Дала новкъост аьнна цо Абу Бакрага сона цӀи яьккха ецаре, لاتخذته خليلا, сай новкъост вергма вар аз из. Сона гӀончо волаш, сона иштта гӀо деш из воацаш, духхьал сайна духьал везаш новкъост вергма вар аз, аьлар цо. ولكن, аьлар Элчано, ولكن أخوة الإسلام, хӀаьта бусалба воша ва ер, аьлар пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчано йоах цхьаькха: ألا تدعون لي صاحبي, са новкъост вутаргволаш дий шо, йоах пайхамара. ما شأنكم وشأنه, шун болх я, цун болх я, аьлар пайхамара. فوالله ما منكم رجل إلا على باب بيته ظلمة. Шух цхьанне наӀ ма яц, шун цӀен наӀ ма яц, боадонаш йолаш мара, аьлар пайхамара. إلا باب أبي بكر, Абу Бакра наӀ мел йоацар. فإن على بابه نور, Абу Бакра наӀа тӀа, цӀен наӀа тӀа нур да, аьлар пайхамара. فوالله لقد قلتم, Даьлах дув буъ аз, йоах Элчано, оаш ма аьлар сога, كذبت, харц лу хьо, ма аьлар оаш сога. وقال أبو بكر: صدقت, Абу Бакра бакъ лу хьо, аьлар сога. وأمسكتم الأموال, шоай рузкъаш дӀа ца дохийташ, Даьла духьа дитар, соцадир оаш. وجاد لي بماله, ший мел дола рузкъа сона хьадалар цо. Даьла дина тӀа хьадахийтар цо, аьлар пайхамара. وخذلتموني, со сийсазваьккхар оаш. وواساني واتبعني, сона тӀехьаваьрзар из, соца ший мел дола хӀама дийкъа-дийкъа цо Абу Бакра, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. وأخرج البخاري, цо дийца хьадис да, عن ابن عمر, дийцад, رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: من جر ثوبه خيلاء. Вай хьалха хьоахадир ер хьадис, ший барзкъа Ӏолохе даьлта волаш вола саг, хьакхингел хача ялар, Ӏолохе даьлта волаш вола саг, لم ينظر الله إليه يوم القيامة, кхоана къематдийнахьа Даьла цунна бӀарахьежаргвац, аьлар пайхамара. Ший барзкъа, моллагӀа барзкъа хача яле, коч яле, куралла тӀа из Ӏояхийта саг. Улли курал бахьан долаш Ӏояхийта волаш вола саг, لم ينظر الله إليه يوم القيامة, Даьла кхоана къематдийнахьа цу сага Даьла бӀарахьежаргвац, аьлар пайхамара. فقال أبو بكر, аьлар тӀаккха: إن أحد شقي ثوبي يسترخي, хӀай Даьла Элча, Абу Бакр Сиддикъа гонаш, гулингаш, дӀа вай хача хьаллоацаш йола гонаш, из йоацаш хиннав Абу Бакр. Йоацаш хиннав, тӀаккха хача цо цхьа кӀеззига, эрсий меттала аьлча, без присмотра цо хача йиттача Ӏойодаш хиннав Абу Бакр Сиддикъ. ТӀаккха аьлар цо, йоах: хӀай Даьла Элча, иштта ма дий са, са барзкъа аз, кӀеззига аз лоӀам боацаш аз ма дитинге хьай, хача Ӏойодаш ма ва со, аьлар цо. إلا أتعاهد ذلك منه, аз лора ца йича из, ма хулий сона, аьлар цо пайхамарга, عليه الصلاة والسلام. Вай Даьлах кхеравенна ва сразу, пайхамара ма аьллинге хьай. Барзкъа, ший барзкъа куралла тӀа, ший барзкъа Ӏодахийта волаш вола саг, из кхоана къематдийнахьа Даьла бӀарахьежаргвац мега, кхеравелар, йоах, цунах Абу Бакр. Вай мел чӀоагӀа Даьла бӀарахьежаргвац. Вай хьа цхьаволчун вай Даьла Ӏовесса вале, валций вай? Валаций? Ловш да-кх вай къамаьл. Цигара Даьла Ӏовесса вале дага ма дац. Вай никъ хоза бӀаргагуш да-кх вай къамаьл. Хаза дий хьона? Хаза дий хьона, дукха хаза хургда, хьа. Хьа, никъ дукха ми. ТӀаккха цудухьа аьлар цо, йоах, тӀаккха Даьла кхоана къематдийнахьа бӀарахьежаргвац цунна, аьлча, кхеравелар, йоах, Абу Бакр. ТӀаккха пайхамара фу аьлар цунга тӀаккха? Иштта ма вий со, хӀай Даьла Элча, сона фу хургда, аьлар цо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар цунга, аьлар, йоах, пайхамара, Абу Бакрага аьлар: إنك لست تصنع ذلك خيلاء, ва Абу Бакр, хьа из курал тӀа деш дац Ӏа. ХӀана, из хьа кара хӀама долаш хӀама дац, куралла тӀа деш дац Ӏа. Куралла тӀа из хӀама даь волаш вола саг вий, кхоана къематдийнахьа Даьла цунна бӀарахьежаргвац, аьлар цо. وأخرج مسلم, имам Муслима дийцад, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара йоах: من أصبح منكم اليوم صائما, тахан марха кхоабаш Ӏуйранна ваьннар малав? قال أبو بكر: أنا, Абу Бакр, со ва, йоах. قال: فمن تبع منكم جنازة, тахан дакъа дӀадала вахар малав? قال أبو بكر: أنا, Абу Бакр, со ва, аьлар. من أطعم منكم اليوم مسكينا, мискача сага хӀама дуадаьр малав шох, аьлча, قال أبو بكر: أنا, Абу Бакр, со ва, аьлар. قال: فمن عاد اليوم منكم مريضا, цамогаш сага зерат де вахар малав шох, аьлар Элчано. قال أبو بكر: أنا, Абу Бакр, со ва, аьлар. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: ما اجتمعن في امرئ إلا دخل الجنة, сагагахь уж хӀамаш гуллуш ма дац, хьо саг ялсмале водаш ма вац. وقد ورد هذا الحديث من رواية أنس بن مالك, цун кхыча наькъагахь хьодена ер хьадис, وعبد الرحمن بن أبي بكر. فحديث أنس أخرجه البيهقي في الأصل وفي آخره: وجبت لك الجنة, хьона ялсмале хургья хьона, яхар, из кхыча наькъагахь дена да из хьадис. وحديث عبد الرحمن أخرجه البزار, дийцад. صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح, Даьла Элчано цхьан дийнахьа Ӏуйра ламаз дир, йоах. ثم أقبل على أصحابه, цул тӀехьагӀа ший асхьабашта тӀавийрзар пайхамар, بوجهه, ший юхьанца. فقال, аьлар цо: من أصبح منكم اليوم صائما, тахан марха кхоабаш Ӏуйранна ваьннар малав, аьлар пайхамара. فقال عمر, из аьлар тӀаккха: يا رسول الله، لم أحدث نفسي بالصوم البارحة فأصبحت مفطرا. ХӀай Даьла Элча, селхан вӀалла уйла яцар аз, сай дегӀаца цхьана дийца дацар аз, тахан марха кхоабаргма дий аьнна. Цудухьа марха доацаш Ӏуйранна ваьннав со, аьлар Ӏумара. فقال أبو بكر, из аьлар тӀаккха: ولكني حدثت نفسي بالصوم البارحة فأصبحت صائما. Цхьабакъда аз-м селхан сай дегӀаца дийцадар, кхоана марха кхоабаргда яхаш, цудухьа со ва, аьлар Абу Бакра, тахан марха долаш. Ӏумара аьннад, вӀалла уйла яц, марха кхаба аьнна кхоана. Абу Бакра аьлар, сона уйла енар, со марха кхоабаш ва, аьлар Абу Бакр Сиддикъа. ТӀаккха, فقال: هل أحد منكم اليوم عاد مريضا, тахан цамогаш сага зерат де саг вахавий шох, аьлар пайхамара. Вай Ӏуйра ламаз хана да ер, Ӏуйра ламаз даь Ӏохайша багӀача хана. ТӀаккха фу аьлар, فقال عمر, из аьлар тӀаккха: يا رسول الله، لم نبرح، فكيف نعود المريض؟ ХӀай Даьла Элча, хӀанз мара ламаз даь мишта даьнна дий вай? Мишта лодда тхо? Мишта, хьан кхийна хургда из мо долаш дола хӀама? Цамогаш сага зерат де ваха, Ӏуйра ламаз даь ма деннагехьа. Хьан кхийна хургда из? فقال أبو بكر, из аьлар тӀаккха: بلغني, сога кхаьчадар, аьлар цо, йоах, أن أخي عبد الرحمن, са воша Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф яхаш, цун пайхамара асхьаб, из شاك, из кадаш ва, цхьа лазар долаш ва из, аьнна хезадар сона. فجعلت طريقي عليه لأنظر كيف أصبح, се хьавоагӀача хана, Ӏуйра ламаза се хьавоагӀача, из волча этта хьавенав со. Из мишта ва хьажа, цунга хьал мишта да хьажа хьавенав со, аьлар цо. ТӀаккха فقال: هل منكم أحد أطعم اليوم مسكينا؟ Тахан мискача сага хӀама дуадаьр малав вай, аьлар пайхамара. فقال عمر, из аьлар: صلينا يا رسول الله ثم لم نبرح. ХӀай Даьла Элча, хӀанз мара ламаз даь мишта даьнна дий вай? Мишта кхийнар тха, мишта хургда тха? Мискача сага хӀама дуаде, аьлар Ӏумара. Фу яхар, даь дац аз яхар ма дий, деций? فقال أبو بكر, из аьлар тӀаккха: دخلت المسجد, маьждига чувелар со. فإذا بسائل, хӀама дехаш саг вар. فوجدت كسرة من خبز الشعير في يد عبد الرحمن. Ӏабдуррахьман яхаш са воӀа бе йоаллаш маькх бӀаргаяйр сона. Цунга бер хьаийца, فأخذتها ودفعتها إليه, цунгара хьаяьккха мискача сага елар аз. فقال: أنت فأبشر بالجنة. ТӀаккха Элчано аьлар тӀаккха: хьо, Абу Бакр, ялсмаленца кхаъ ба хьога, аьлар цо. ЧӀоагӀа хӀама да деций вай? وأخرج الترمذي, Тирмизийс дийца хьадис да, وحسنه عن ابن عمر дийца, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано, قال لأبي بكر, Абу Бакрага аьлар пайхамара, عليه الصلاة والسلام: أنت صاحبي على الحوض, кхоана къематдийнахьа сона луъ бола хьаст бий, цу тӀа са хургволаш вола новкъост ва хьо, аьлар цо. وصاحبي في الغار, соца цхьана дӀа пещера чу ха йоаккхаш, цу чу са хинна новкъост ва хьо, кхоана къематдийнахьа Дала сона луъ болаш бола хьаст бий, цу тӀа воалавергволаш вола са новкъост ва хьо, аьлар цо. ТӀаккха пайхамара йоах: وأخرج عبد الله بن أحمد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: أبو بكر صاحبي ومؤنسي في الغار, Абу Бакр са новкъост ва, сона са дега тем беш, соца цхьана ший дегӀ